Вести Дагестан. Хирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалий FM тушлий ххюва варяхва, Дербентлий тушлий мукьлава урчӀва, Хасавюртлий тушрава 100-тӀай зун салам ращал Дагъусттаннал хавардутӀисса информациявул программа, дачин дурнуварана Аминат АхӀмадова. Режиссёрнал пультра чӀяву Светлана Саидгьусейнова. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Абдуалиевич Васильев хьуна укьуни хӀукуматрал хьич 750-цара идаралул кавучиту ращан. Республикалий газрал биял бейсса транспортал масъалаххал бийгьунни республикалул калучинал тӀайладуркӀусса совещание вун. Расул ХӀамзатовлул цӀанийсса библиотекалул тӀайладуркӀунни Гъази-Гъумучий кутасса тарих тӀисса тарихрал гӀилмурдал кандидат Сулейман Мусаевлул луттирдал презентация. Дуньяллул хаварду. УттӀи вейннува цайминнува гьарта-гьарзану бусанну. Республикалий газрал биял бейсса транспортал масъалаххал бийгьунни республикалул калучинал тӀайладуркӀусса совещаниелий. Ихтилат бия газ биял баврив гьуртту хъанахъисса цинёппагу идарардал базурдал даву цанир хиравун дутурия. Совещаниелий гьуртту шинна дуллай бия Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Артём Здунов, Дагъусттан Республикалул бакӀчинал ва хӀукуматрал администрациялул калучи Владимир Иванов ва цаймигу. Республикалий газ биял баври хазузисса «Газпром трансгаз МахӀачкъала» тӀисса идара духлахисса шалагу аьрасатнал къаьртлувун. Мунил шаллу буллалиссар газрал 26 район ва 10 шагьару. Совещаниелий гьуртту шинна дуллалисса цинёппагу министерствардал ва ведомствардал вакилтурал халдиргьунни газ агьалийна чӀан биян баврил даву ххуйчулиннай даххана дансса шартӀру шаллу дайсса кьайдарду. Халбигьлай бия мукунсса газ буххайсса транспорт ишладаврил масъалагу. Республикалул бакӀчинал бувсунни газ бучӀайсса станция республикалул хъусну ккалли буллалисса документру хӀадурну бушиву ва анжах техникалийнусса миннуха къуллугъ буллансса кьутӀирду чичин ливчӀушиву. Му даву жура аьркинсса бюхъайсаксса анаварну аьркинсса нирхиравун дутан ва му даву даврил жаваблуву шинна дуллалисса инсанталгу ккаккан бан увкунни Владимир Абдуалиевичлу. Ца яла захӀматмур масъалану хъанай бия газрал турбарду нанисса аьрщарай къатри дуллалаврилсса. Янун лирчусса хӀисав хъанай дур 1200 къатри дурсса ишру ва миннува анжах 2070 иш бакьин бан бивхъюну бу. Му масъалалул хӀакьираву ихтилат буллай республикалул калучинал чӀурчӀав дунни газ биял буллалисса бургъурдал лагма аьрщия дуллалисса закондалул тӀалав шиннарду мудангу кьянкьасса диркӀшиву. Амма макьса шиннарди хъиннура кьянкьа хьушиву. ХӀакьину жучӀара чӀярусса хозяйствардал ишладуллай дур хъинну хъуннасса нигьа чӀяву дусса аьрщив. Ми аьрщи мурахас дуллантӀисса ружва даврингу хъерну, инсантурангу зарал къабиянсса куццуй, увкунни Владимир Абдуалиевичлу. Совещаниелий ялагу халбигьунни кӀинтӀнил чӀумал инсантура чӀан биялсса газ биян буллалаврил масъала. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Абдуалиевич Васильев хьуна укьунни хӀукуматрал хьич 750-цара идаралул калучиту ращан. Дайдихьулий ихтилат бунни республикалул налогирдал къуллугърал начальник Абзагир Абсамаловлущал. Мунал бувсунни аьмсса бурж республикалий хӀисав хъанай бушиву 9 миллиард ва бачӀи. Ваххи бунни гьашинусса шинал му бурж чан бан бивхъюшиву анжах 5 процентрал. Миннуватугу 582 хӀисав хъанай бур инсантал, яни физические лица, ва гьарцаннал бурж бур 500 000 къуруш арцул. Миннащал налогирдал къуллугърал дуллай буссар ми буржлу лахъан аьркиншив бувчӀин буллалисса ихтилатру. Хъунмур бутӀа буржирдал хӀисав хъанай бур юридический идарардай, увкунни ихтилатчинал, ва ялунгу ххи бунни цуми налогру лахъхьуссарив ва налогру шаллану датӀин цидахчилай дуссарив. Владимир Васильевлул цала ихтилатрав бувсунни ва хьуна бакьаву тӀайладуккаврил мурад налогру дулаврил низам кьянкьа даву душиври. Налогру дулалиминнал республикалул бюджет ххишала буссар шамлий ва мунищала аьрхӀал миксалийла ххишала хьуссар федерал бюджетрал жула республиканул личӀи дулалимургу, увкунни мунал. Миннухри 102 миллиард ва 500 миллион къуруш арцун 260 багьу-бизулул объект дан бювхъюсса. Хасну, оьрчӀрус шанма сменали дарсирдайн зана завул духлаган дан бювхъюссар. Агьалийна хабуллалисса медициналул къуллугърал даража ларай дан бювхъюссар. Агьалий шинал дузал бан бювхъюссар. Гьашину тӀурча газ буцлантӀиссару кьуняй шанна шяравун, дуллай буссару «Комфортная среда» тӀисса проектрайн бувну паркру, скверду. Миннуллалув бавцӀунну буссар депутаттал ва жамятрал идарарду увкунни Владимир Васильевлул. Ва ялагу Ххибунни 9 школа ва 95 школа тӀисса программардайн бувну жула инсантурал кумаграйну бакьин бан бювхъуьшиву 550 школарду. Налогру дуллан багьантӀиссар цинауннан, ми къадуллалима зун къайтантӀиссар. Налогру дулавугу чӀумуйнусса иш бакъар, му мудангу щаллу буллан аьркинсса буржри увкунни Владимир Васильевлул. Ва ибрят гьисаврай бувсунни заправкардал налогру дуллай байбишаву ва миннан дурсса гьалихшиннар дая. Миккун бавцӀсса цинявппагу буржу бусса идарардал каллувчитурал бувчӀуйн бунни, ци багьантӀу бахчилай буссарив налогирдал буржру бухлаган бан. Миннал сияхӀряву биа аькӀри ва миннуйсса пенярду, инсантурал буржру къалахълахъаву, хасну ЖКХ-лулми буржру сакин хъанайбур цанма буржру къабуллалаврия. Владимир Васильевлул бувсунни аьркиншиву духьурча власть гьаладуххантӀишиву мудавривухь, амма му масалалуллалув кьян-кьяну бацӀан аьркиншиву. Вай гьантрай Дагъусттан Республикалул шяраваллил хозяйствалул ва даххуласулул министранал хъиривчу Адилхан Ханакаев даврил аьрххирий ивунни Тарумовккаллал ва Къизларда районнайсса аьрщарал давурттӀу сукуннай дурив ва 2010 шинал пиринжрал циксса бакӀлахъя дартӀун дурив халдан. Делегация мукунма бивунни Тарумовккалла районналийсса «Кавказ», «Надежда», «Милка» тӀисса шяраваллил хозяйствардайн ва Къизлардал Къизляр-Урицкаллал дикӀул комбинатрин. Дурсса даврил гьасиллая буслай Адилхан Ханакаевлул чӀурчӀав дунни ва давриву агьаммур аьрщаралмур масала бушиври ва муниха багьийсса къуллугъ бакъахьурча бакӀлахъягу къадучӀайшиври. Дагъусттаннал бакӀчи Владимир Васильевлул ухсавнил чулухсса районнайсса аьрщарал давурттӀайн дагьай миннуцӀун ялагу ялун иттадархъуссар 500 миллион къурушу арцул. Муна ми районнал ккаккангу дунни экономикалул чулуха ларайсса даража, увкунни Ханакаевлул. Мунал ялагу чӀурчӀав дунни паччахӀлугърал чулухасса чӀарав бацӀаву ххуйчулий ялун личинтӀишиври бакӀлахъя ласайни ва дукиялулни гьачӀаврия муьхчан дуллалисса давурттӀаву. МахӀачкъалалив Расул ХӀамзатовлул цӀанийсса библиотекалул конференц-залдануву тӀайла дуркӀунни журналист, таржумачи, Дагъусттан Республикалул культуралул лайхьусса зузала Сулейман Мусаевлал уттирдал презентация «Гъази-Гъумучи кутӀасса тарих ва бивкӀу ттул пишари» тӀисса Роберт Мерлул луттирал таржума. Мероприятияли гьурттӀу шинна дан бувкӀун биа маччагъанми, дустал, даврил уртахътал ва илмийсса идарардал зузалт. Презентациялий махъру лавхъуна Марьян Ильясовал цӀанийсса дакӀцӀимилул фондрал каллувчи Гуьлшан Хасаевал, ГТРК «Дагъусттан» телекомпаниялул директорнал хъиривчу Салам Хавчаевлул, «Зунтал хъами» тӀисса лаккумазрай иттабакьайсса журналналул редактор Аьжа Хаппалаевал ва мукунма цайминналгу. Луттирдай бумувниягу, цала уртахънаягу кутӀасса махъ бувсуна Сулейман Мусаевлул дустуралгу. На ХӀажигӀяли Мусаев буршайтӀусса, хӀакьину шиккун презентация дуя ттула чӀивяниятӀусса гьалмагъчу Сулейманнул халлилсса кӀива луттигу чуьлчуну вацӀния мукьва луттирал ялун ва инсантурал шикӀ ашкара бан вакӀанайн буккан бувсса гъалгъарду. Ми луттирдайтӀу бувккуманалгу ххуйсса хабарду бувсунни, ххуйсса аьркинсса кутуйсса цӀардугу дунни. Яла цаятӀувагу ванал творчестволиятӀу хъинну цала дакӀнимур гьар ца инсаннал бувсунни. Но ва жула лаккучу ванал мас, лакку мас ххуйшиврул савав хъанахъиссар ванал уссиял халлилсса учитель Акниев Шагьимардан Къазакъилаевич, ГъумучатӀусса, уздансса мархраятӀусса адимина учитель, ххуйсса композитор, кӀванакӀва Найту байбивхьуну ванан хъинну гьануну лавхкуссар лаккумаз. Мунихлуну кӀванил кӀва лаккумазрал ччаву, кӀванайтур ванан дуркусса. КӀай гьунарду ялай гӀиялваллул личлан бивкӀунни махъ буртту, ванал дуллалисса давуртту ивкун исавдунну, ванал чихъ къавчусса загу бахъар перевод къабусса, луттирдугу бахъар личӀи-личӀисса темар даяту учиннуча. Ванал таржума буссар даже Евангелие, яла Данте Алигьери, яла Шотландиянал тихасса, Англиянал Шекспир дуяту тӀайлахьуну, ванаттигу цӀусса книжка ванал фашисттурайтусса таржума бунни жула ялуннанисса никиран, кӀунну бикӀан ширул цуксса зарал биян буллайссарив, мин кӀаннал кӀва гьанунусса пикрирдал. Муних ми ялун къаличин ширул вай в целях воспитания ванал мукунсса лугу таржума бунни. Тигу букканнай бур, чӀал къавхьун ялунчанссар 40 000 махъ бусса, лакку гӀурус мукъузан. КӀвагу халбанссар цукун хьунтӀий бурив, презентация задансар тӀисса пикрияра, кӀикку жул махъ къабкӀулсса, дакӀнийсса, нитти буттан луьйчусса махъру гьарсаннан лаккиниссар, цуманан цукун ччай бухьурчагу. Сулейман Ахмедович, редактор лучӀалисса жумал. Редактор шиву, хъунама шиву, ма хъунамараккун цӀачӀал къабуллан коллективраду. Дабугу хъинну хъуна да чайра чурда хъанайссаккунна, жулачайссар не руководит, а рукой водит укунча, ва аннал мукунза бюхъубия коллектив, ца эсен буцингу, направить бангу, гиба темарду геннату заругу буккангу. ХӀечӀал гьамахъа битер лакӀрал цумари левчик передача дия. Танил оьтӀи ивур мувахха хъасарив уквадус яхъатӀи. ШабикӀун бунача жар жул кӀулату икӀусар. Тур директор лётчик ия, ваччатуса се чӀату. Ва бетӀран бикӀули бай, и вдруг хӀаким хӀусар авиаторы, не только Дагъустанни, Москвали витӀвалхъусар. Ва итбал му ахту ялагура бусни, тигу оьтӀи мастагу бур му цӀунингу итбакъин багьансарди. Я муцен буна тӀивра, Алам Абдулалимовичли дикун, гьарцакӀванай темарду дириллай дурунахъун. Ва цур учинсар дай, сёрду жумал, ва фактически математик, учитель, винодел. Най биту, казалось бы, вы сидишрам, гьанал ва кӀайчинсар ван луттирдар презентация, дин цалчи му Къуръанна рудусия, перевод буну. Ну, сапарнал кӀулсари танан гӀараб маз. Цукун перевод буссар та, ирда, къабучӀиссар дибур хаму перевод бангу тӀиссагу мукъеба. Ну, тӀардулле масса, чубахлай буссар, ив хӀакьину сакьинигу къабри масса буссар таман сами. Чиссар мукун буккан. Владимир Гадиевичал хъуммасса гьарлай зиса чӀумал, хасунва ванагу, цӀунчӀалай бия гъирагу, шавкьгу ва история лухуна гьанса. Танал ца дудаврину буккусиямлар история Дагестана. Му фактически учебник хъанай бия. Нанаба Москвали наботрер, чӀачӀан, ширул му хъинну заинтересованный нугу бия. Ну, Сулейман Ахмедович лечу бусларча, ванал творческий потенциал, вана бусса гьунар цумучу лухуммери, ва нугватӀиса гуци математиклив, виноделлив, ва поэт, писательлив, эгу балайчингу хъинну хъуммаса гьунар бур ванагу, ва музыкант. Музыкант. Так что, на гьарсана къабулланна шикку цӀардухъ дуллан ванайти багъзулуттир дайту. Укун жула лакрабу, жула лакрабу чинна. Лакран миллат ххирасса, лаккумаз ххирасса, михьи чӀун бан, хӀарашат булалисса, чану лаккандиссар инсанна. И макъбаса чӀума цукунчӀу хъатӀандиссар лакрайн, жоби кӀварухъал лак хунса, лакту хунса, я буллай, вана чӀавчирча гьич хъатӀандиссар ва зат ташли буккан къабул. Энну, муна иширайну, ватанма ххираши бучӀанити губунни. Чарча разговорник. Чарча утти да бахчучӀамма къабин мабур русско-лакский словарь. Му лакран вай исторический материал дахъа, цува уссаксса, якьунусса кьинигу ва здоровье шелуна къавлугу ху шану хундиран къартлевлва. Ху шану хундиран къар. Рухълевлва зи ахъар именно ивен чирду дуккандан цува уссаксса рачат бун президент Шимбанов Дурьяленди. Сулейман Ахмедович, Бихьун цӀурлущибу, ялагу цӀурлущибу, Шамилчигу цӀурлущибу тӀивра, мибу гьунар бущибу, бюхъу бущибу, ми дуван хьунтӀущибу кӀулли, цӀурлущибу ххидарнав. Сулейман Мусаевлул мукунна лаккумазрин таржума бувссар рюгьанилсса Кьуръан, Гомердул, Дантел, Шекспирдул ва Пушкиндул произведениярду ва чивчуссар чӀявусса луттирду. Хъун дяъвилу гьурттухьусса авиатортал, Гъазигъумучал Шейх Жамалуддин, «ЦӀусса лак 99», Саид ХӀабиев Дагъусттаннал бакӀшеращуй ва мукунма цеймиву. Шиккува бусан, октябрь зуруй тӀайла дурксса Таркитау 2016-сса Дагъусттаннал луттирдал ярмукӀали «ХьхьичӀунссалу» номинациялу Сулейман Мусаев хувхьуну ур. БивкӀуттул пишаритӀисса Роберт Мерлул роман лаккумазрин таржума бувсса луттирахлу. Презентациялул ахирдани авторнал цалачулуха барчаллагь вувкуна залланавун бавтӀуцириннахь. УттӀи вичӀидишара «Илчик» газетрал хъиринсса нужмардинсса анонсрах. Ххирасса лакрав жамаат, «Илчик» газетрал бувкӀулд. ХӀунтӀи вуклакисса «Илчик» газет ца чӀири хъунсса байранну хъанахъиссар газет бувкӀулдрангу, жунг газетрахал зузиминнангу. Ва хъанайбур 2008-мур ададрай вуклакисса газетну. Ва газетрал номердани жул мукъул ва къаландарул устӀартал, журналистурал чичлайбур вукунсса макъаларду. Арасатнал виричу Халид Мурачуевлул цӀанийсса кӀуллал шараваллил 108-мур школданун дурсса 90 шинал байрамдалай чичлай ур КӀуллал райондалийсса жул корреспондент ХӀажимурад ХӀусайнов. Гьунар бусса КӀайлучи ва халлилсса пишакар, ШавкӀуллал шараватусса хӀадислул арш Абдулла ХӀажиевлул 100 шинан хас бусса мажлисрай чичлайбур Андриана Абдуллаева. ТӀиатӀир дакӀниву ва кьуртӀливу бусса Дагъусттаннал лекьхьусса артистка, халлилсса балайчи Харисат Батирбековал юбилейгу барчадуллай ванил лакрал тӀиатӀирдану дурсса ва дуллалисса давуртая бувкӀултрахь буслайбур хӀурматлавайсса Дагъусттаннал лекьхьусса искусствовед Гулизар Султанова. Жул ва гӀалимтал ГӀяпабиву Амир Аммаев ва ванащал зу гузи КӀулну бивкӀсса Рабадан ва ШайхгӀали ШайхгӀалиевхъая буслайбур атӀумрал 60 шинал юбилейрал хьунин Бадрижамал ГӀалиева. Миллатирттал мазру буруччаврил ва тӀитӀавинма КавказтӀисса конференциярдай гьурттугу хьуну бувкӀултрахьгу буслайбур Залму ГӀабдурахӀманова. КӀалаккаяра «Илчик» газет, тӀалав бувара зула ужагъирттайн лаккумазрайсса хъамаличу. ЧӀал машару хъирив шинасса подписка дуван, ххирасса лакрав агьали. Ва «Илчик» газетрал анонсращал зу кӀул бувссар «Илчик» газетрал зузала Загьрани Абдуллаева. Октябрданул 19-ни МахӀачкъалалив тӀайла дуклаккиссар лаккумазрайсса чичрулул кьини, яъни гӀурус мазрай учайсса куццуй тотальный диктант. Микку гьуртушинна дан бучӀантӀисса лакрал шаннагу райондалул вакилтал, паччахӀлугърал къуллугъчитал. Миккун угӀтӀутӀиссар цинятӀвагу лаккумазрал чичрулуву цала даража ххалданччисса гьарисагу инсаннай. Диктант тӀайла дуклаккиссар октябрданул 19-ни Арасаттул тарихритӀисса музейрал батӀавуртту тӀайла дуккай къатлуву. Дайдихьлахьиссар сагӀат 12-ни. Му даву хас дуллалиссар жулла вилаятрай тӀайла дуккайсса ниттил мазрал кьинилун байрамдалун. Буххьияра зул ва ниттил мазрай дарцӀусса кьинилул барашинна дан. Жу бусарду цӀусса хаварду. УттӀи вичӀидишара хъиринсса передачалух.